Tini pono thangai tongkha bosong chapter 1 ni 15 ni bebak 12 no tinang porinai rang bai khnai tongdi kok bokhro sijak tongo samai bokhokno tangna tiya rangmani. Daud bini sakni bagui Daud ni kamiyungo nok khungsak tangkha bo kaitoni samai bokhokni bagui kaisa thai swnamui kaisa rihni nok swnamui rwkha. Hwnkhe Daud hai hinui saka Levi rok simi je kaitoni samai bokhokno ma twi sinai tamoni hwnba subrayung borok no simi je abono twinani tei bono monnani bagui chongkha. Hwnkhe Daud Israel ni Jerusalem bo samani thai o kaitoni samai bokhokno tubunani bagui bebak borokno thumkha. Tei Daud aroni bwskang rok tei Levi rokno bo buthuk khlaikha. Kohat bosongni Uriel bokhorok bai khe khorok 120 borok phaikha. Merari bosongni Asaiya no bokhorok songui khorok 220 takukrok. Gershom bosongni Jeiel no bokhorok songui khorok 130 takukrok. Elizaphan bosongni Semai no bokhorok songui khorok 200 bini takuk chong. Hebron bosongni Eliel bokhorok khorok 80 bini takukrok. Uziel bosongni Aminadab bokhorok khorok 112 bini takukrok. Hwnkhe Daud ochai Sadok bai Abiathar tei khorokdok Levi rok Uriel Asaiya Joel Shemaya Eliel tei Aminadab no ringkha. Bo Levi rok hai hinui saka. Hwnkhe norok ang samani thai o subrayung Israel ni kaitoni samai bokhokno tubui manna twinkhe norok Levi bosongni bokhorok rok norok sakno tei norokni takukrokno kwthar khlai baidi tamoni hwnba bwskango norok twithani kwrwi tei khlaina tongma twi chwng khlaiyani bagui subrayung kaitor no satokha. Hwnkhe ochai rok tei Levi rok subrayung Israel ni kaitoni samai bokhorokno tubunani bagui aswk sakno kwthar khlaibaikha. Musini khuktwi subrayung dagima hai khe Levi rok balfung bai borokni bangra o khe kaitoni samai bokhorokno twilaikha. Daud Levi ni bokhorokno borokni takukrokno tongthokgwi rwchabmani kahamrok tei budukni tamung rok tamnani bagui chongdi hinui dagikha. Hwnkhe Levi rok Joel ni bwswla Heman tei bini takukrok. Berekiya ni bwswla Asaph. Merari ni bwsarok borokni takukrok. Kusaya ni bwswla Ethan borokno rwchabnai chonglaikha tei borokno chubanai rok khe borokni takukrok Sakariya Jaziel Shemiramoth Jehiel Unni Eliab Benaia Maaseiah Mattithiah Eliphelehu tei Miknaya tei Dulam. Mwerknai rok Obed Edom bai Jiel rwchabnai rok Heman Asaph tei Ethan borok Pitolni chewangma pungrwnai. Sakariya Aziel Shemiramoth Jehiel Unni Eliab Maaseiah bai Benaia borok khe budukni tamung ma tamnai phiya Mattithiah Eliphelehu Miknaya Obed Edom
Aidam jel tai ajaija ke kubun tamung matamnai. Senania ke lebirokni chamung thwitharnai. Bokrok bo abo twirokno mano. Brekkia bai Elkanah ke swmai bokrokni duglam mwrwnai. Shebaniya Josaphat Nathanael Amasai Sakariya Benaya tai Eliezer. Osairok kaitoni swmai bokhokni bwskango totororo kotorma no ma supnai. Obed Aidom bai Jehiya bo swmai bokhokni duglam mwrwnai. Jerusalemo swmai bokhok langjakmani. Heke Daud tei Israelni okra chakrarok tei sengkrak bokhrok tongthokgwi subrayungni swmai bokhokno twlangna bagwi Obed Edomni nogo thanglaikhai kaitor swmai bokhok twinai. Lebirokno chuba thung hwnwi borok musuk masakni tei mera maksani ratharwi offer laikha. Daudni kaham ma kanjak swmai bokhok twinai Lebirok rwchabnarok rwchapmung twitharnai. Senania khe bokhorok Daud kamchwlwi lolang ephod thumjak. Heke bebak Israel subrayungni swmai bokhok no chiriklaiwi bokrong sublaiwi totororo khorang bai chewang bai tei budukni tamung rok bai khe tamlaiwi tubulaikha. Subrayungni swmai bokhok Daudni kamiyungo sokpai khe solni bwsajak Mikal Tajlam tei naikhwlainaba hakbagra tongthokgwi mwsama nukhwlaikha. Heke bihai bo bini bwkhao lachima mankha. Amen.